Te MM News Channel 3 nanti ka. Bener kan nanti. YouTube tuh. Login akun lain tuh. YouTube tuh. YouTube mina tuh. Berarti Facebook mana itu tuh apa benda aku kena kilo ke YouTube. Diputuskan bidol te mane bisa kan kayaknya. Iya. Iya ke sio untuk aku mesa sangat lo ke putuskan tasir kan. Tara. Ile putuskan orang deh. Kan putuskan itu channel akun to anu dolo to. Mau login nomor ni akun apa ni login ni to? Akun baru. Apa? Pajori akun baru lo to anu. Di Facebook. Iya. Nala mu iya melante. Deh. Oh. Itu. Nah, nambi toro itu akun India itu nanti India itu. Iya, lan aplikasi. Berarti kan disuruh ta login dengan akun lain. Putuskan bidol to anu. Oh, langsung nabaca nina le. Langsung akun lama muncul lan le. Ini apa? Iyo, tai muncul to anu baru. Iya. Putuskan bidol tu. Oh, lo anu. Login di akun lain. Putuskan berapa? Anu, tampai kade do. Kade do tampa nina do. Dah dolo putus. Iya to YouTube kade. Putuskan dolo. Ya. Mati dong te. Itu to? Iya. Iya. Tetap terhubung, tetap terhubung berarti. Tetap terhubung ya. Apa sih orang betul? Ya benar nanti. Iya, putuskan dolo to Johan. Lebih sisa perlu jin sudah kok tidak aku sih mentu HP meso. Bisa deh. Cocok tae' namo profilna nanti na. Itu. Sunemi rasanganna dolo nama profilna. Tujuan Facebook. Iya. Edit namanya tuh bisa tuh. Itu nama channel yang pertama. Ayam tianu na susah apa atau tianu kianu, ayam tu anu pakai MM2. MM2 tanah jenis. Tanah mana begitu tu. Be ura ni sau ten. Ih, lili ni sau na. Gimana Om, El Speaker? Aman ka matinju? Sepertinya Anda mencoba membuat aku untuk bisnis organisasi pada mau jual di halaman mana bisa dipakai anu, anu. Apa? Nangka. Eh? Jual di halaman bisa pakai nangka. Nangka. Sangan iyo. Berapa halaman? Pakai anu, huruf. Anu banget. Dari siapa mereka mau ini? Entah. Bukan bisa angka langsung ya? MM anu mungkin, MMTV pale. MMTV terus jadi. Oh, BHP na to Tito kong. Gara-gara ya. Kayak ano. Ano to? bang di sana tu. Sama edit bang. Iya, mira to. Inna dia ditama muncul to, anu to. Kan bisa dirubah-rubah sangana tu. Bisa kan? Oke. Oi, langkau mo BBNT, bilang mulai mantri rokko tino na. Kami sama itu tu, mobil bukan. Masih lulu deh. Iyo. Tallu Pertamina ki ni tapuna sam. Nampe mangantri pura-pura. Tasya? Di poin tio. Berapa? Tio. Iya. Oh, mati. Ini dia mau kawin na, ya, betul. Jika Anda mengubah nama, Anda tidak bisa mengubahnya lagi selama 60 hari. Oh iya, iya betul. Yang betul penuh kan, kan? Selama berapa? 2 bulan? Iya. Anu kah ke di Bagaimana ke halaman? Buat halaman. Deh, oh, Korean ni na tu le. Korean. Angka pertama tu? Verifikasi. Ban sama ni kondisi tu. Ban apa ya? Itu ban sama lu. Ban Kalex. Eh? Ban Kalex. Apa lu? Itu ban bio, ban atau na, na. Berapa lu? Ban ladai. Pernah Kalex ya? Iya, lupa. Iya, lupa. Tak kena ban ladai saya, enak tak ada tu. Cari nomor mah. Chat tiga ini, lain kira langsung dia. Talu menda ban motor orang di sana. Tu Kalex. Apa deh? Talu mana? Oh. Kelihatan mi benangnya. Tak pernah kan punya talu garisnya jo. Karena itu kali kita tu. Oh, masuk ke tikungan. Sorong gak? Tadi kan disorong pa na bawa ilu ki tu setir na ke rata itu mana? Lawan lah. Ero, gas terus, oke. Kita sudah gas ini. Itu sini mau ngantri sama na dari sana kan. Nah. Da 20 antrian, tolu rekke na tolu dami, na misa' di baris. Ini. Tong-tong le. Iyo. Dari apa lo kena bawa? Oh, mati ini. Pada 31 anu tu, kuda perbulan. Ayo bonus kayaknya. Bertahan nasang mo to? Digabung jo anu. Jo nasang mo monetize konten le. Iya. Halaman tu pakai waktu dalam posisi berada dilakukan. Hidup itu jadwal, den tu jadwal kufoto. Untuk besok, tanggal 1. Batu beli. Tanggal 1 dan tanggal 2. Tiro, ini. Do, do, do. Do, mahal pelanggan. Kertas ya. Deh. Itu. Juni apa dia tu? Juni. Wah, Juni pa itu. Angka mo tu, Juli ri. Den tu, den tu, daga harus na. Nah, kalau mana memang kawan ke sekitar minggu kemarin. Jompa, jompa. Udah ke JWA, JWA. Ada juga kontana. Yang mana itu? Kontana, iya. Kontana tu. Dia kiriman. Oh, ya, di bulan ni. Itu kayak, itu gitu. Juli, tanggal 1, Saplantang, wah, Saplantang masih yang doang, anu. Lomba. Itu yo, dengar dulu. Iyo. Oh, Juli, Marambun Hero. Dimpeti, dimpeti. Kaya yung rimbun tu mga, ano, mapil na tando. Dimpet tanggal 1. Tanggal 2 tu 55 itu. Din, dia tu batasi, kada aku konfirmasi, batasi na di situ tanggal na. Tanggal 1. Empat, lima, enam, tujuh, sembilan. Ah, tu siapa jual ni? Jual balik. Oh, kerja kontana. Iya. Padipa. Padipa. Dipa mau terus berapa mata? Ipa itu. Oh, itu tidak jatuh dulu piring. Oh, itu. Oh, itu nanti. Iya. Kira dia baca ni. Tanggal 1. 1 Juli, Melo Tando. Oh, Melo Tando, masih yang. Apa lang terkenal ya? Ah, dari rumah ke Peladang. Dari Peladang ke Alang, Melo Alang. Berikutnya. Melo Alang, tiga. Apa semua? Empat. Tarima tamu. Iya. Putus le. Mati ro. Iya. Putus sama teh hampir kan. Sensitif dia te jaringan tu temo. Bah, deh, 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 deh. Gangguan saja sedikit, langsung putus. Tanya ke Polres tu. Iya, Makassar, Polres ke bang. Male ma MCU dah kayak. Siapa panggilan? Ma MCU ini kan. Lulus toko. Selama. Mungkin MCU apa betul? Perusahaan baru kemarin. Ya, aja dia fale nani mendaftar. Surako le. Surako. Ya. PT Vale. Lu suang tapi itu kita ni. Tapi tadi itu berpiro itu ya. 4 jam. Oriki sulit tu ke ini turun-turun baru. Hari Sabtu bisa mangke asune. Angkasa saja na. Biasa mah. Tas itu dari mana sambung? Tidak. Malam jadi.